أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uway na muna-muna nu na mapia magabi sa lekitanu tanan. Kapanalamat sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala atawa ka kapanginsukur menem sa kanu Allahu Ta'ala, ka di bu ka inatu nu Allahu Ta'ala i mamakapagarapay tanu sa sia gukit sa kanu social media, atawa ka sia gukit su lekitanu a kapedsasangula sa kanu kaba-live tanu. Ya pan masla a panalamatan sa kanu Allahu Ta'ala na di bu ka uway pinasampay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, inisabet nu Allahu Ta'ala atawa ka pinauma nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu su manga umur tanu sa kanu nia ba uras a barakat sa lekitanu tanan. Uway, kagina ka maitu na bagu ku mambitiala i galinian ku sia pembitiala, na bagudasan ku muna su presidente nu nia ba a page atawa ka nia ba a organization. Mana su kaka tanu sa kanu umul endu ilmu, si Sir Muhammad Din Kusain Musa, a sekanin ba i kapapantagan a minatul sa kanu nia ba i programa nia, sa kanu sia ba sa page nia. Endu bagudasan ku bun mambu, bagaratan ku bun mambu su ustadz tanu sia a di katawan u bagilay, upama nin menem ka bagilay kanu, na endu sia i malu pangka-pangka a kapembitiala ku, pantag sa kanu Qur'an endu hadith, na malu patidtu nu bu kagina estudiante ku nu. Ya nin kasela na bangagi aku pun. Uway, ustadz ku pan sa kanu. Sabap pun antu ba, bagudasan ku sa kanu ustadz, Ustadz Abdul Wahid Abdullah, endu su tagapeda nin anan na si Ustadz Sulaiman Kamaruddin. Uway na kagina ka maitu na sia tanu ebawang sa kanu maudu tanu. Ya ba nia maudu, nganin-nganin a galinian ku pembitiala sa kanu na pantag sa taqwa. Uway, pantag sa taqwa. Gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tu pan ka makineg tanu ren i taqwa, na ma'ruf ren sa lekitanu, katawan nu uman i isa sa lekitanu i ya nin ba nia ba pembitialan na gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Uway, kagina ka maitu pagali nami sia sa kawang-kawangan, tanan den banuliman sa kanu nia a bitiala tanu, pantag sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala, endu sia kanu sunnah nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabandingen tanu sa endaw i taman a magaga tanu i nia a maudu a malu galinian ku pembitiala sa kanu, ya maitu na taqwa. Madakel sa kanu manga ulama i ma'na sa pidtalu a nia a gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sekita na ya ta kasabut sa gilek sa kanu Allahu Ta'ala na maya ba i isa ipebayapat a manga ustadz a nia, manga per, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Nia ba i ma'ruf a katawan atawa ka katawan ta a ma'na na taqwa, gilek sa kanu Allahu Ta'ala, na su kadsamikal u taw enggula, enggalbek, edsipat sa kanu endaw san a ya maitu na inisugu nu Allahu Ta'ala. Mana upama na kadsambayang, katuntut sa kanu ilmu atawa ka kadzakat. Na namba, na ped ba namba sa kanu manga kasuguan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala a dait a ya maitu na edsamikalan nin i kanggula nin, kanggalbek nin lun. Wajtinabu nawahihi, endu kadsanggila, katangka, di kasiken, kasupeg sa kanu endaw san a ya maitu na kamaasiatan sa kanu Allahu Ta'ala. Endaw san a iniharam u Allahu Ta'ala i kanggulan ka lun, pamanin menem ka Muslim ka, kagina kapir na da masugu. Uway, pamanin Muslim ka, na nasisita seka i kaiwasan nengka, di nengka manggalbek i upama nin a nia di kalinian u Allahu Ta'ala a galbek. Mana upama na kapanakutu, masyhur, sikat sa lekitanu i kapanakutu a nia na gatawan tanu i ina atawa ka lukes i nia nu manga maksiyat. Uway. Nia ba i first time a pinakamasela a mungkar. Ya pan masela lu na akbarul kabair, pinakamasela sa kanu manga masela a kabalusan i kapanakutu sa kanu Allahu Ta'ala. I kangka i pedsimban ka i sakaw sa kanu namaluy sa leka. Ya nengka pedsimba na su pinamaluy nu Allahu Ta'ala, ay na maitu ba i pidtalu a ya maitu na kapanakutu antu. Uway. Marakel pan i upama na kapanakutu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na sia tanu focus sa kanu bitiala tanu saguna a pantag sa taqwa. Si Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, isa sekanin a sahaba nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a pakiwatan nin, sekanin i pinakamangura a nag-Islam sa kanu timpu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kaaden ni Ali na ya nin kinama'na sa taqwa a pidtalu, gilek sa kanu Allahu Ta'ala, na al-khawfu minal jalil. Kagilek u taw sa kanu Kadnan nin. Kagilek u taw sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bit tanzil, endu kanggulan, kanggalbek u taw sa kanu initulun. Ngin-ngin i initulun sia ba i sa dunya nia? Ya nin kapantekan na su Qur'an u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namba i kitab tanu anan. Wal qana'atu bil qalil, endu ikatelu na malemu masukul sa paidu. Si Imam Shafi'i, di agkalipat na ya nin katigan, sia sa kanu ma'na nu katigan nin. Once a aden sa leka i kapanalamat sa paidu, qana'a bil qalil, na fa anta wa malikud dunya sawa. Seka ba anan a malemu masukul, aden sa leka i kapanalamat sa pia pan paidu bu intu sa leka, endu su pendatu sa kanu dunya, sa Ya katigan ni Imam Shafi'i antu na tig nin, "Idza kunta dha qalbin qanu', idza kunta dha qalbin qanu', fa anta wa malikud dunya sawa." Di agkalipat a si Imam Shafi'i na nia ba i katigan nin, upama nin ka na aden sa kanu atay nengka, pamusungan nengka, i pidtalu a kapanalamat sa paidu, a ya nengka bun kuinta sa kanu paidu ba antu na nalugan atin tu sa kanu Allahu Ta'ala. Ugaid na dait bun a pedsipatan i banalamatan sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina aden bitiala nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa dalem a Qur'an, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan." Inilangkum u Allahu Ta'ala sa lekanu su manga limu nin sa magidsan i mapayag endu masulen. Ya nin point i nia, ya nin paida i nia na di mabaluy a pakapaidun ta, pamagisun ta i limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Uway, dala paidu a limu, rizki nu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin a mu'min. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Inilangkum u Allahu Ta'ala sa lekanu su limu nin sa magidsan pan i ya maitu na mapayag endu masulen. Dikena ya pidtalu nu Allahu Ta'ala i kabiratan wa saghirah. Ka ya nin pidtalu na zahiratan wa batinatan. Patalusen tanu i bitiala ni Imam Shafi'i antu, "Idza kunta dza qalbin kanu fa anta wa malikud dunya sawa." Seka ba nan a manalamat sa kanu Allahu Ta'ala endu su pendatu sa sakadunya, na isa kanu bu. Isa kanu bu sa kanu daraja, isa kanu bu sa kanu martabat. Uway na kagina ka maitu, na namba i kinama'na ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu sa kanu pidtalu a taqwa. Ya segera bitiala ni Ali bin Abi Talib, na tig nin, "Wal isti'dadu li yaumir rahil." Su ka-ready nu taw sa kanu kauli nin lu sa gay a mauli. Su kapag-isti'dad nu taw antu sa kanu gay a ya maitu na kauli nin sa kanu hadapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, sekitanu a manga taw, especially manga Muslim i claim nin, na katawan tanu i di tanu katawan. Uway, katawan tanu i di tanu katawan i kanu sagay i lekitanu kapengganatyabi sa dunya niya. Kanu sagay i kapalebeng sa lekitanu, kanu sagay i kapatay tanu. Na di tanu katawan i niya ba. Sabap lu na edsamikayan tanu i makanggalebek tanu sa tu ba i mumbal a lutu tanu sa kanu kauli tanu sa kanu hadapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa," tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa tazawwadu" atawa ka "fatazawwadu." Uway. Mbalutu kanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ka endu mbalutu kanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna khaira zadit taqwa. Fa inna khaira zadit taqwa. Kagina ya den pinakamapia a lutu nu taw sa kanu kauli nin sa kanu hadapan nu Allah Ta'ala na gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. Ya nin ma'na, na edsamikayan tanu, nasisita na inggulan tanu sa endaw i taman a magaga tanu, qadra taqatina, i kanggalebek tanu sa kanu endaw san a ya maitu na inisugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su ped menem sa kanu manga ulama na ya nin kinama'na sa kanu pidtalu a niya gilek sa kanu Allahu Ta'ala kagina matag ka bira-bira i lepel nin, ugaid a isa bu i tangga nin. Ka gilek bun tanan intu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na entu ba, ya pan ped a ya maitu na kinama'na nu manga ulama lun, na tig nilan a niya, an ta'mala bi ta'atillahi ala nurin minallah. Tarju thawaballah, wa an tatruka ma'siyatillah ala nuri minallahi takhafu iqaballah. Ya nin intu ma'na na kanggalebek u taw sa kanu inugut nin sa kanu Allahu Ta'ala. Na anget intu sa kanu kalebihan nu Allahu Ta'ala atawa ka sigay, uway, kalebihan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa ya nin madsinganay, ya nin mabangarap, na su pahala antu i benggay nu Allahu Ta'ala sa kanu kapenggalebek nin antu, kapenggula nin antu sa kanu kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maitu na inugut nin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tatruka ma'siyatillah ala nurin minallahi takhafu iqaballah. Endu di kanggalebek, uway, di kanggalebek kanggulan sa kanu endaw san a inisapal, iniharam, di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dili kanggulan sa kanu endaw san a ya maitu na iniharam nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin ma'na na tagaken nengka i langun a di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a ya maitu na manga haram. Mana upama na nangalabit tanu antu kagina, kapanakutu, kainem sa makangut, kapaganggana, especially sa Manga bariw a nia a gapulpak ren upama nin na kabaganggana kapendemet sa angganan, tabia bu. Kagina di imara i nia sa kabariw, kabaganggana nia. Na kagina ka maitu na ya nengka kahanda, ya nengka mabangarap madsinganay surga nu Allahu Ta'ala, na pitas ka i dosan a iniharam u Allahu Ta'ala a penggulan nengka. Edtawbat ka sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Edtawbat ka sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Si Ibn Baz rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, na ya nin menem kinatafsir, kinamakna, kina-define sa kanu pidtalu a gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na tig nin, hiya kalimatun jami'ah tajma'ul khaira kullah, wa haqiqatuha ada'u ma awjaballah, wajtinabu ma harramallahu ala wajhil ikhlas, ala wajhil ikhlasi lahu, wal mahabbah, war raghbatu fi thawabihi, wal hadharu min iqabihi. Nia ba i kinamakna ni Ibn Baz sa kanu pidtalu a taqwa, gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kalima i nia tig nin a langkum. A nalangkum nin tig nin i langun-langun a manga mapia. Nalangkum nin i langun-langun a kapianan a galebek. Ugaid na ya nin kasabenalan, ya nin nia tidtu-tidtu a makna tig i Ibn Baz, na tig nin, ada'u ma awjaballah. Su katapenay nu taw sa kanu iniwagib nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Ya nin makna na nasisita na makenggay nengka, makatapenay nengka, manggalebek nengka, madsipat nengka i iniwagib u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa leka. Uway, ya kawagib u Allahu Ta'ala sa leka na kasimba sa lekanin sa di sekanin sakutun. Ugaid a sekitanu na aden mambu kawagib tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Ya tanu kawagib sa kanu Allahu Ta'ala na u simban tanu sekanin, di tanu ren matu manakutu sa kanu Allahu Ta'ala. Ay na ya nin kawagib sa lekitanu ulipen nin na di tanu nin siksan. Di tanu nin siksan. Sabap sa kanu entu ba ya maitu na kinapaginugut tanu sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Nia ba i benal sa kanu makna na taqwa tig i Ibn Baz, na kanggalebek u taw, katapenay nu taw sa kanu kawagib u Allahu Ta'ala sa lekanin. Wajtinabu ma harramahullahu alaih, nandu katangka di kanggalebek tig i Ibn Baz sa kanu nganin-nganin a iniharam sa lekanin u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ala wajhil ikhlas, na entu intu sa ya nin buntal na pagikhlasi ka. Uway. Pagikhlas ka sa kanu katagek nengka sa kanu mungkar nandu pagikhlas ka sa kanu kanggalebek nengka sa kanu mapia. Apia u menem penggalebek ka ped sa mapia, u di gunutan na kaikhlas, ay na useless bun su kinanggalebek nengka antu sa mapia. Mana upama na kapedsambayang. Lima waktu na di ka galebatan, ugaid a upama nin ka lu ba midsipiat sa nia antu, ka aden kahanda nengka per, dikena ka baikhlas, upama nin na riya, pakitan tau tig u basa, na aden antu na di nengka makua i pahala nia a madsinganin ka. Di nengka makua i pahala a galinian nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mahabbah, nandu kapedsanggilan ka sa kanu mawag antu nandu kapedtapenin ka sa kanu kawagib u Allahu Ta'ala na nalilinin ka intu, galinian ka intu. Sa subla a kapegkalini, sabap sa ya nengka baingarapen na su surga nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Endu bagiwasan nengka i kanaraka nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Uway. War-raghbata fi thawabihi wal hadhru min iqabihi. Tig i Ibn Baz. Sagad a bitiala ni Ibn Baz antu, na kalilini nu taw sa kanu pahala nu Allahu Ta'ala i benggay nin sa kanu taw antu a magilek, endu katangka dili kaubay nu taw antu sa kanu endusan a ya maitu na punishment nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Wal hadhru min iqabihi. Katangka nengka, kaingat nengka sa kanu manga punishment nu Allahu Ta'ala. Umengka ya nggagalin nian i di ka masiksa, di ka punisen nu Allahu Ta'ala, ay na apas ka i sia ka makabawang sa kanu manga taw a nia ipedtapanay nin sa mapia su kawagib nu Allahu Ta'ala. Uway, kagina ka maitu, na marakel pan i nakasulat a nia, ugaid a kagina limit, endu serta na aden uras nin. Sia ku den babasi padamanan su laki a nia bitiala, bangeni aku sa lekanu sa ampun, especially sa manga ustadz a nia a bamangilay upama nin ka aden. Sa upama nin na aden nambitiala tanu sia a malu da gaid makagunturu, da gaid makakorek, na nakorek ku bu. Maitu ba sa bitiala ku antu kagina estudyante aku. Dait sa lekanu i su langun nu kamistikan ku na madaway aku. Sabap ku na pedsukur-sukur aku mambu sa kanu presidente tanu sa kanu nia ba a page atawa ka nia ba organization. Mana su kaka tanu sa ilmu endu umul si Muhammad Din, uway, Sir Muhammad Din Kusain Musa, endu su tagapeda nin a ustadz a mana si Ustadz Abdul Wahid Abdullah endu si Ustadz Suleiman Kamaruddin. Uway. Na tu ba, patidtu ku nu bu sa kanu endusan a ya maitu na sangkad ku a malu da gaid makagunturu sa mapia. Kagina ka maitu, na langkap den mambu sa lekanu i kapanalamat ku sa kanu bamangilay a nia sa kanu live. Shukran lakum jami'a ala husni istima'ikum. Wa aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.